Solar akejoi keron nangji adim tangka kerung aphuthak pini puthot tangka pachevoithu. Daihuri Men Hanse arong Hemphu Mukrang kangdang amei kang Tikoklangso KSA Richikip aro atum pen lo kacharli klimsomar atum aphan writing board keron pon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton pen arju pon-ik sinang. West Karbi Anglong Hamren ahithi pen kilometer 13 doji kehelo Chekphubang arong along 25 Thangthang porphai kethom malom pen Surendra Electrical Private Limited PVT Ltd pen solar ron ponlo. Labangso alam Socheng Youth Forum atum arjudun longsi adim aklong an paledunlo. Labangso solar anam kerung ahemphu aphan chingki chethan damsi tangka abang chevoithu-etlo. Lapen ingsamri pen pachun ponlo. Halapu Amlong ahavar sitame solar keron pupu arjulongsi ajo an sitame Socheng Youth Forum atum adim an paledunlo. Haladak solar company amalik nangkethandun ateng ke nangtum ke tangka sikai sita pinangne pusi nangthandun lapen komatsi kerung ma non amat tangka pachevoithu nangji pusi pachevoithulo. Socheng Youth Forum atum lapu-an kachepaduk thekpot ning ingsampiklo pusi haladak rong arat atum nangpachinidun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Bang sar bahani arat. Lasi nelitum aphrang pen ta nelitum dak arong solar nangji pu nelitum poisa ta aphrang chirunglo amat hala VDP ahut pen masi tangka sapso pidamlo ta tu ta nelitum longle. Amat bang pu nangkethan keme malongdetlo lasi non abang nelitum don dak don sikara sirkep pen don thomkep ra pho ke le longlo. Pen abaki bang longle la. Ta nelitum non nangho karjulong ke tangka poisa ta pinangkok pusi pu lasi ta nelitum bang ke pini ke free of cost puni akejoi. Sika sita pinak biok. Si lahai ke nanglitum dak Socheng Youth Forum nanglitum aphan asar aphan nelitum dak rong sar bahani arat atum aphan nangchorolo. Lasi nelitum dak joi ke pen nelitum lahai akejoi longlok ponte keduk kelak keme jangre lahai itum lahai si pachangven laso solar kelong ke lake chorolo. Lasi nanglitum la itum poisa pijok thot ajoine bang ke nangtum nang Socheng Youth Forum atum aphan itum ahin pen nangchorolo pen nangkardomlo. Bang arong ke kopine politics kakhela pule kethek ta kali. Hang na thekthe, dak ke keduk keboi arong pen binong. Puthe amen kedo, arju arjulong Chekphubang ke revenue village pu. Nelitum amen pen konat ane bang kecho kepon. Chekphubang pen amen loksi nang an kecho-i jun-ilo. Lapen ke aphrang ako thana pen ta kene laso solar keronji pu kedon pen suri kethom ra pharo pho pho apoisa chirung. Ladak koson ne nelitum kelong delong ke me kave lang kave, amatsi ke keduk angse kelak angse kethek pu bang ta ave, kere pu bang ta ave, pine sakuri bakuri keklem pu bang ta ave. Si non pini ason Socheng Youth Forum pen lahai solar nangkeron lake neli dale ning arong kalilo. Rat atum ta keduk kelak arat ta alanglitum la Socheng Youth Forum aphan aning kangsam lapen kachoro ke anuttin ta dopo. Non ke ilitum akejoi si longlo lapen ke non neli kachiningri kangtung abang ke ansose akeduk akelak atum dolang. Latum aphan anta non nangkele le, ke amen kave atum aphan amen pithusi nangpele aphansi neli ke Socheng Youth Forum aphan ansose kachiningri dunthulo. Ke? Suri phli di. Acha, to. Komat ne dolang ma? Pidun thailo ma kadokave ta? Nanglitum dak, nanglitum arong pen ke hum ko-an longdun solar ke? Hum ko-an ne longdun neli achini. Ta lake longdun an ke poisa pireplo ma? Ajahak pipelang. Ajahak pipelang. Ajahak neli pipela. Men basa pithan sapi. Acha, to choklo. Oh, nangli men ke kopulo ni? Purnima Rongpipi. Purnima Rongpipi, nangli solar longdunlo ma? Neli longle, lam si mo pen pai pulo. Anke nangli rong ke konatlo? Dak lo Amlong hala KBA lo, Amlong Baptist Church. Nanglitum arong pen ke don ko-anlo kelongle kedo la? Avelo, nelitum don phli apply dun rapetlo mati. Amat nelitum hala don thom abang e, pini abang e longlo pulo, amat neliphan abang e an isi pen le, ne chiklo jong aphrang si poisa nangrungdet mati. Poisa ke nangrung-etlo? Oh, poisa nangrung-etlo, poisa nangthonnon, tare, poisa nangthon aphrang phli atum mane longle pu mati. Amat neli laso adap abang ke ahok nangboidet apotsi neli abang e, bang along ke ram ke rong si suri phli, hala adap isi si suri phli apalonglo. Amat thondamlo, amat ke pu a-register ta serial number 1, 2, 3 toklo. Nelitum kedam ahut an abang ke, hala don thomkep ra phli anlo pu ya le he. Amat nangtum abang derbom de nanglong-undelo jo. Bare don thomkep ra phli anlo le pu. Amat an ke hala aphi nelitum rong kangbura hem aim abang vangthulo. Don thomkep ra pho an he. Bare poisa accept silo la. Don thomkep ra pho an te ta mobile hum thiklo apot. Bare poisa accept silo. Pu amatsi neli bai longlo chehoklo he. Anke tumi dap ta neli hem sor damlang, nangle dappo ko, nangle dappo pulo he. Tore te chipu alamlo he. Amat ke ne pini abang ke asolar nangjeng toi ani abang si poisa chingthum moi pu amat neli ta abang ta kar-i duk ason penang mati. Neli hem boipik, me ave, jat ave amatsi long-unpo puloklo ani isi pen ta amatsi. To dak abang ke monalo abang e, asolar nanglelo, nangjeng toi ahutsi poisa chingthum moi amat neli ta keboidet atum amatsi ning oidet le he, amatsi lam ningje nangkoklo neli ta. Ahem anang nelitum le ha, ahem ha nani dam pen neliphan ta solar nang-apply pipon tha ho pule pudun neli. Ahem si nang-apply lo, ma lata list nangledunde pen neli ta arju thek lata. Seta chiklo jon pen aphrang en poisa nangrungdet amatsi nelitum ta poisa nangkajumatang atum an ke lake longvekpo apot poisa jumat noi pulo ke ram ke rong hang amlo amatsi ke. Jumatdetlo chiklo jon. Anke chiklo jon angbong e nangpipe pule nangpute ta charju tu the. Pini asolar nangjeng toi si nangpipe pu neli ta arju thekthedetlo pu alam he. Amat neli la-an vetlo. Thangthang niphai 26 arni, Tikoklangso KSA branch atum patirpi ponsi lo kacharli klimsomar atum aphan jasemet non matric asatlang ketokdunji atum aphan writing board keron asai dengpon. Lapen high secondary first year ke-undun lapen HA second year ke-undun tang atum aphan sitame Karbi poho ipak pen karchupon. Labangso amei chepahemphu pon lake Robinson Tokbi, Tikoklangso KSA branch ameiphu mei kepha alamthe jaipon. Lapen Mondol K Ap Singhason KSA branch ameiphu, labangso amei along KSA Diphu District Committee ameiphu Bisnuram Phangcho pen education policy mate lo kacharli koson pensi paprangdun nangji aphuthak sitame thanpon. Labangso amei along KSA Central Committee General Secretary Ramsing Tokbi, District President Bisnu Phangcho, Mongol Ingti Kathar KSA Central Committee Publicity Secretary, KSA klembangphu bangphi atum lapen penang an rong asar atum chetongdun. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Christianity long live. Long live, long live. Christianity long live. Long live, long live. Diphu Sagun long live. Long live, long live, long live. Karbi Lo Charli Asong ethe pading nama. Karbi Lo Charli Asong ethe pading nama. Karbi Lo Charli Asong ethe. Pini jasemet nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen dak Tikoklangso KSA branch ahin pen patirpi ponsi dak kedamtang an asengkan matric kepass lapen higher secondary kepass atum aphan karcho pen chenglok lapen non Tharepo chiklo tarik 15 pen matric asatlang lapen higher secondary asatlang along kipidunji, ketokdunji akorte ingjir atum aphan, alangtum aphan aning kerung lapen alangtum aphan hirjume kipidun labangso asai si nelitum dengponlo. Lasi Karbi Lo Charli Asong tiripi amei ahin pen sitame, tiripi ahin pen sitame nelitum nangchetongdunlo. Lasi nelitum kipu kangtung abang lahenlo. Ilitum akhei pusitame akhei kaprek atum ason paphrangdun nangji, chingthurdun nangji pulote ilitum aphrangsi ke ilitum education akenangsot, ilitum hikha abang akenangsot apotsi nelitum laso alamthe athepi enponsi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum abang ke ahavartin alongritin pusitame nelitum ilitum akhei ta lo thekdun nangji, ebong mar imur atum kechenglok non kevangjilang ove kimi atum aphan sitame lo pathekpon nangji. Alanglitum si mo labangso alongri, labangso akhei aphan pilo cheraikomponpo, labangso Karbi akhei aphan ingthurponpo pu alanglitum aphan nelitum ning chethe do, lasi kevangjilang arni pusitame nelitum pini asoi asai ason nelitum dengponbomji, klemponbomjilang, lapen Hemprek longle tik abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke ingtonponpe, athema pini arni anta ilitum sangbidhanik odhikar abang ke pini arni anta ilitum chelonglelang. Non kedobom a council along abang ke ilitum Karbi akhei aphan kangthurpon nangji ko-an ma abang ke dordelang. Ajoine si Karbi Lo Charli Asong abang ke Hemprek ta nanghangbomlo, nangchesongbomlo. Lasi pini ning aronglo nelitum ladak Singhason a constituency ladak Tikoklangso ahavar pusitame nelitum dak arong asar, pini rong asar bangpho nangchetongdun do, ladak ahavar lapen kethe keding atum nangchetongdun do, lapen sarpi sarpo aklimang phar kadokave pen longlo. Lasi nelitum pusitame alangtum aphan kurvangthu pajirlo, alangtum apor nangchipidun thek, pini labangso cherok tok amei along nangchetong thek apot. Lasi ako ison alam abang ke kipu vangthu abang ke lalo, ilitum akhei atum abang aphrangsi abang ke ilitum Karbi medium abang ta dolo, lapen Karbi Teachers Association atum aphan pusitame ilitum methang alam ki pen kacharlipon longji abang ta akenangsot abang ke thedung dolo. Sitame pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen chenglok, dak EM pen chenglok, MLA, MP atum sitame pangve krang asonsi theklong. Lasi isi akhei abang jongsi paphrangdun nangji pulote, emethang alam ki abang aphrangsi abang ke kepaphrangdun, emethang alam ki pen kacharli long kaporhi long abang akenangsot pusi neli matha. Lasi alanglitum kevangjilang arni apor abang ke alanglitum klempon pameme, dampon pameme pulote la Karbi alam, mate emethang pi alam pen charlipon nangji pusitame nelitum chesongponji, alangtum si klempon pame, dampon pame pusitame nelitum kachesongpon abang ke ahiring tangrak mo alangtum theklongponpo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke la methang alam ki pen chenglok, methang alongri thoi kedo Karbi le punon, inglong do Karbi le punon, Karbi Anglong atok do Karbi le punon, Karbi Lo Charli Asong pen abang ke ove kimi atum aphan kangthurpon, lo kepacharli kepachihung abang ke nelitum abang ke kaiketa akemangpon abang ke dolo. Mancholo. Pet pen, pini Kedamtang Thangthang niphai 25 arni Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Upper Daihuri Menhanse arong along Hemphu Mukrang kangdang amei kangnipon. Bangso Hemphu Mukrang kangdang amei kangnipon along Deithor Daihuri Honghari Youth Committee ameiphu Sarkuru Terang pensi bangso amei charipon lapen ke mei kepha alamthe alohi kepachini DDHYC konchunbang Harbamon Ingti pensi thanpon. Lapen ke bangso amei along kachetongdun ke Nilip Hemphu Mukrang aro ameiphu Bidasing Kro, Karbi Honghari Youth Council ameiphu Bilison Terang, Karbi Kurpho Nihang Longri ameiphu Kensing Bey, Kaijan Ashram Bokajan konchunbang Sardili Terang, Duarbagori Hemphu Mukrang, P Rasinja klembangphu klembangphi pen rong asar pen chenglok manpeng kedo atum chetongdun. Hanbhoka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Rung duknon, chomkur kangduk pen jongsi pathe chelang te chomkan kangduk noi. Hala henlo. Labang ke karkli kapejok kethok kejir an abang ke Arnam apurom anatthu si dampo. Konta thir thekthelang seta ining ipahang dokok pusi pini nanglitum along chokchokche alam sitame nangchethandun iklo. Lasi kadokave sitame neli pipi nangtaramdun iktha. Choklo ante, choro lo, kadokave aphanta. Pini birta pu-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.